কেলে মাতিব? হা? পইচা উঠাই দিছে নেকি আপোনালোকে? এই, বালি দে। এই, পইচা লয় নেকি এইটো? কিমানমান পইচা দিছে তহঁতৰ ইয়াত মাটি লোৱাটো? সোনকালে মাত, সোনকালে মাত। Emethang ta Karbi an chelanglelo non sam ke de. Ladak pale along kaprek dile. অ দাদা, আপুনি নামক, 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 নামক। এই, তহঁতৰ এইটো অ, বন্ধ কৰ, বন্ধ কৰ। ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? হা? আমাৰ হাজিৰাত। কেলা, আমাৰতো খেদাব বিচাৰিছে, কেলা, ভাবি লচোন। এইটো হয়, এইটো কি কৰিম না? কেলা, এতিয়া আমি কিবা খিলঞ্জীয়া কেইটা অৱস্থা চাচোন। Non chingki chethan pon bomlo. Paklang ponpo, komat tong. Son, bidi langno, eklem ne. অৱস্থা চাচোন। Nangtum chingki pon bompo. আমি ভাবিছে যে ইয়াত eviction হ'ব, কি হ'ব, এইটো ইয়াত যাব লাগে। Itu lagi kuma hem na thola bang. Ola talo, ola tuma khai lo. Lake la Sem Bey pu atum lo ma la. Ola lo, Sem Bey pu ahem lo ba. Sem Bey, ala apu ke Langtuk Bey pu hedi. Bey ta kailo tila son ke. Bey kalilo latum ke, Bongo Bhumi lo latum ke. Volongkom Aji along pen la irrigation along pen hadak eviction po pu ma hadak pen nangkekat atum lo, ladak non hem chikim bomlo. Alongle kepek vek lake Sem Bey pu apo amen ke Langtuk Bey pu apo amen ke. Labangso a-video nang share-ik tha, Volongkom Aji so lapen laso Bey sangho along pachele-ik tha laso video. Jongsi nangli jongsi nang dak pen media chuli pas nangpu nangli jongsi nangchipri thekthe pulote nelitum si vang si nangpilak po. Non pen nangthanlo. Nangchipri lo, pulote nang kap do nang halta. Ning kangli ko-an ne chichi reng reng kachesong. Kachesong lok lo ma kam lo ma. Ke la bal se ne ni kang lo ne. Abi hem nang da. Dak kok kok. Ivi kejoi le kebu kali ke. Jo, an ahem kethe jo langtha. Parni si hala Imanus Phangcho alangli kithi ta akejoi le pini le acham apran kedam kali ke. Border along pudamon, Uribel Timung. Ko-an ne border along ta kechitang dolo. Ta sonok thaksi methang Karbi atum jo. Longle pek thubomlo. Irrigation along pen nangkebe. Nangkekat atum, Volongkom Aji along pen la, irrigation alongle along pen nangkekat la eviction po pu kaphere amat adak pen nangkekat rengtilo. Ke ladak si la Karbi atum abangke longle peklo, hem pachikimlo, lahai along si. আচ্ছা, বাইদেউ, আপোনালোকে ক'ৰ হয় নেকি? ক'ৰ হয়? আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? হা? ইয়াৰ ঘৰ মানে নতুন ঘৰ বনাই আছে, ক'ৰ পৰা মানে? ক'ৰ পৰা আহিছে? ক'ৰ পৰা আহিছে? ক'ৰ পৰা আহিছে? কৰিব লাগে দেই। কামটো নাই, ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? আহাটো ক'ৰ পৰা আহিছে? মাথাউৰি। তাত ইভিকশ্যন চলিব বুলিতো গম পাইছে, হয় নে নহয়? আৰু কাৰ্বি আংলং বেলেগৰ মাটিত এতিয়াতো ল'ব নাপায় বুলিতো গম পাইছে। নহয়, আমি বেলেগৰ মাটিত থকা নাই। আমি ভাড়াতহে আহিছো এতিয়া। নহয়, ভাড়া হ'লেতো আমিতো ইভিকশ্যন কৰিব সদায়, একজন মানুহ মৰিছে, এইটো দেখি পোৱা নাই না আপুনি? এইটো কাৰণে আমিতো ইয়াৰ পৰা যি হয়, আমি মিয়া হওক না বেংগলী হওক, আমিতো ইটো নাচাই। হয়। ইলিগেল হ'লে ইলিগেল। হয়, হয়। এইটো কাৰণে আপোনালোকে মাথাউৰিৰ লগত থকাটো ইলিগেল হয় নে নহয়? নহয়, নহয়, আমি এতিয়া মথাউৰিৰ পৰাতো আপোনালোকক একো হেৰি দিয়া নাই যে আঁতৰি নাযাওঁ বুলি কিবাও আমি অবজেকশ্যন দিয়া নাই। আমি তাৰ পৰা আঁতৰি পিনি এতিয়া ইয়াততো কাৰ্বি মাটি হয়, এইটো গম পায় নে নাপায় আপুনি? হয়, গম পাওঁ। গম পায় নে নাপায়? পাওঁ। নহ'লে? আমি ভাড়া চিষ্টেমত নহয়, ভাড়া থাকিলেতো ঘৰটো বনাই আছে না এতিয়া। হয়। আমিতো ইয়াৰ পৰা বাচ্চা তাত ইৰিগেশ্যনৰ মাটিটো পৰাটো খেদাব বিচাৰিছে, হয় নে নহয়? আমিতো আপোনালোকে যাব এইটো কোৱা নাই। আইন মতে সেই যি কাম কৰিছো, যি কাম কৰিছো ৰে। অ, আমিতো আইন মতে তাতে একো কৰা নাই। মানে ইয়াততো কি কাম মানে? ভাড়াহে ল'বলৈ আহিছো। নহয়, ভাড়া ল'লেওতো কি কাৰণে ইয়াত থাকিব লাগিব? আইন মতে একো সেইটো আমি ইভিকশ্যন কৰি, নহয়, আমাৰ ইভিকশ্যন কৰিব চব কাৰণে দি আছে, কিন্তু আপোনাৰ কি কাৰণে ইয়াত আপোনাৰ থাকিব লাগে? এভিকশ্যন কৰিলে মানুহবিলাক যাব ক'ত? যাব নাজানে, আমাৰতো নাজানে দেই বাইদেউ। কিন্তু আমাৰ নিজৰ, নহয়, নহয়, নহয়। ইয়াত কাৰ্বি মাটি হয়, এইটো গম নাপায় নে নাপায় এইটো? এইটো কাৰ্বি মাটি হয়, গম পায় নে নাপায়? কাৰ্বি আংলং ক'ত থাকিব আপোনালোকে Hala malik pen chephong dun nang, latum ke pini ni. Nangning oi ri puno, nangtum an. Penang an alongle. Lason athaksi hadak irrigation pen nangkebe. Eviction pu pu kaphere pen nangkekat atum dopiklo. Along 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 pamo neli ta hala ekta live kedam dolo. Hala dak ta netum hadak ta kelang amlo, hadak ta sonak thaklo, hadak ta be sanghu si kepek tho. Ako non ladak sitame same be pu, ladak abangke amen abang chinilo, tame hadak abang amen abang chininedetlo. Tame ahem adim aklong netum humri dam aphansi non bor-ipo. Ko-an ne kachesong, choche junje kachesong. Ko-an pen ne kachesong pen kopisi ale kedolang, non angko ephrang evang ta nonsi son lasonsi pekthu bomlang pulote kosonsi itum a-Karbi atum kosonsi adim aklong dolang. Kiplung-i kali, adim pekthu bom pote, same be pu. Non juntu laso alongle amalik apene ke apo amen abang Langtuk, Langtuk Bey pu. Laso amonit atum longle the-o tho, longle the-o pu ma laso alongle kethe pen ma lata latum cheparokar ke chokche mati. Kali ma kalang dei. Ne long patta do, ne longle do, ne ning hangling si klemji pu ma hadak pen ai katum aphan longle pek ret, adim aklong pek ret pu lake chokche dei ke. Along Komaji bazar pen asap sonang pachot lahelo. Along La adung het la Sajir Dhaba adung si dolo, la dhaba line along si dolo, laso alongle abangke. Chek thok dak si biplenglo. Karjulong ateng pote lease si kipi pu, lease 100 years, 100 years pote mayo ko chilabi, komat tiru rengsaplo 100 years ke la kachetok ne aron kedo, 100 years. 100 bosor. 100 bosor ke neli ta thiloji, nangli ta thiloji, mayo ko chilabi, the the ke nongle. Issue ta chichi chinine, issue osomar ta chichi chinine labi. Mo laso adin akai an abangke. Lasi lease le pi pusitame ningkan hini kethom pen nangpar chetok nangne. Lapen lake renewal kuri thu bom non, lapen dam thu bom non. Lease le pi pusitame. Non abangke abisi bang apar abipar si lease ta pijetlo. Ning dukpiklo. Karjulong lapen ketheklong pen ta yo. Ekdom. Mekkri jangringlo neli thuke. Ho ladak ko-an ne si ale kedolang ma pulote lasonsi nangpekpi bom nang pote ko-ansi ale kedolang. Non nelitum vang pen chingki hala abe sangho pen chetong nang aphansi bor-ipo. Un-an ke he. Kepapipedetji lapen ahem kepaprilapji aphansi un-an ta bor-ipo. 30 mane lake lapu kim lang ho latum, 30 mane latum nai nai ta vang lapu. Family an ke vang lapu, an alongle kethe lang laso adang an ke latum si kim lapu, non jo ke latum han kechotuki aphan ta latum choklem-etlo ho lake ho. Han kechotuki aphan ta latum cha choklem laplap le ho. Ho ladak pen kevan acheklo lake, latum ho ladak pen kechevan achek apai amukhalo lahai abangke. Anke la juntu la Karbi same be pu, juntu la kepek, juntu kepek vek abang ta dak her pu ya lata. Pilo pu ya ta. Lason amonit atum do si Karbi Anglong chingthur thekthedetlo lapen state ta longle reklo. Lason amonit jongsi do-olang pote state ta long thekthelo, ya ta long thekthelo lake. Ahok alam si klardak pen lake. Adim konat lo sar lake. Lake Bolongkom Aji. Bokolia. Kechokche ke la longle kethe pu atum lo. Kalang lo. La longle kethe pu amen pensi list pi thopthop detlo. List pichit ta bang apar pipar si list pijet ke 100 years pen an ke. Kali neta bhara pi de, Inglong along le 10 bigha do. Rongmanso. La Borbil eviction lo pute di pon lapun ka. Ne bang ven ta, mo nangtum bang ta. Ne bang ven ta. Amalik bang pu pulo ma? Longle malik pen pini bang. Oh. Ala ahemphu bang, ahemphu bang, chechak thip tahai pu. Sonpo, chechak thip po. Tadi ba chechak thip po pulo de, ke chevang lo. Na, latur dak dak, latur pun pun ba kaprek ke chini. Ji po ilo non akim ipi ilo non dak kangthur iphan si bor-ilo bonte. Mane, chu pen ta la pulo dak dak ke hadi. Lam pachan Karbi Anglong lo. Dak ba ke Samson Bey. Samson Bey pu abuli abase longle kechak lo ladak abang. Dak abang ke hadi? Samson Bey pu abuli do, ahem ke Sikarigat do. To dam le di phone chingki longlo. Ala ba le to bhara ke, le phara ke thabai kopi pulo. Osomar pachali raji, osomar kapachali amen pensi le dara, dara dak kebi. Lapusi ra, la kethalo. Ne pulo, ladak abang ke, pek dari lo. Mathori lo abang ke kiplung po ba council pen. Adet pi-etlo pusi ladak ke pi dari lo pusi le pulo. Dak ke pekvekpo pusi ra kali je. Pekvekpo pulo le pulo, pulote pini abang ke media thenglo ritu dampo pu ada damnon pusi di pha lake pu. La non Samson Bey abang si, di su, van ke media thenglo ritum dampo pusi pulo alam abang ke. La-an chale pulo media ta hangnon pusi di pha lake pulo. La-an chala pele lo, lapen ladak det ke di laso Samson Bey abang ke. O la BS Hotel lo, ladak Sikarigat along ko-an, abikha lo le, ko-an bosor lo le ladak, chetok det lo ladak. Lasi neli pachadi Samson Bey akehai. Lali reng chibilo. Lali longle pu ba dak chipi dak hili. Mo lali longle do athai bede. Kobane dak ke pini ke Tuliram Ronghang pasi chok ke pi puji puji athai avelo dak ke. Lake abu kobane Samson Bey la ke pekvek boli si chokchelo dak ke. Lasi, netum ke rong isi avelo, Samson Bey peta. Hala abang ke taro ro le ba lek therom kucholo. Mo dak do thipu ke council. Oh, non council so basi achirap dun nangji ra pek pi nangji pu. La abang ke pini para pachedilo. Kali pulote netum ke la longle. Netum ke Karbi Lo Charli Asong lapen ladak song do-an chirumsi. Pini, KSYC Central Committee pen dara tu vanglo, lapen netum ra damlo committee aro KSA pen ta vanglo, lapen pilap pen ke Karbi Anglong Association do-an chevangrapji. Apotsi ta tereng chibiro, lon ba chiterek, ba chiterek sararo. Kali bera terek nelo pulo tate. Lari pha 2 days apor lapilo. Terek re pulo tate netum ke thang chini longle, latum pi ba ravi, ravi lo, ravi rakrem, rakrem le tu ra phere thap ya alam, ala ha le ke klem thap te. Lasi terek sararo Samson Bey. Lari dak, lari pota chot hi labasi ladak, pere dari, ada chiparo ka dari. Dak ke Karbi Anglong le. Karbi Anglong lo le lake, reng chibiro. Reng kipu pesi ba. Karbi Anglong along non chu pen ilitum council aphansi pakoi. Longle pi-et. Kala pini government longle punon, non PGR, VGR punon, pi-et, pi-et. Non ha badusi ke ilitum chetheklong long eme, na monit eme, nang bongsi kechokche dokoklo je. Non son son laso longle along ke nang. Mo arnisi non ningkan kep ningkan ko iphi mo chelang unde charidunde pulo tongte lake kechibi dothip pu. Mo halason mo council aphan pakoi no dak pu lake. Eme nang bongsi kechokche klang dak. Lasi pini dak nangkehumri ke. Mane ne private longle do pu kali ne kechi kepi aphan ne bithi bi pu la ta laso ret ke abidi labang si matha ne kadokave atum ta. Non ta latum ta jo bang. Ma mo pen kechi pu ke dak lok si dak samang thek pu lake. Ilitum khoi ta khoi ni laso longle aputhak ke lake. Lasi api sangho bang nok pen non dak nang nangpo chingki chethan nangpo alang tame lapu ning hangli le longle pek ta pek phur ke lake chokchelo labang. Lake le chiki chethan nang ya na, nangli ta. Ini emena Karbi monit along mati di. Non Karbi Anglong along ke hedi suluk suda mon som ke hedi. Hini kethom ining dokoklo. Hala keche ke bitum ta, na eviction de na bata kaphere ta dolang. Hala council atum ta, ili Karbi atum ta isi kephere, ning kephere abang lahelo je, eviction si de nang puta la ta ning kephere dolang. Mane Karbi Anglong along ke hedi, mane munthi dam thekthe alam saidelo. Chesorsar si omunaklo. Nang ke lasonsi keklemle, nang ke lapusi keklemle, nang keklem chokche. Non hala political pu abang ke le pudam nangnelo ke pudam jok tholo ke than jok tholo ke. Elong nang cherapdun pu ta kalilo, nang kesorsar ta lake ko, na angle koson kopi pen lake. Lasi non ili Karbi Anglong ke Karbi arat atum an kachesong chu apot ke lake. Ahoklo lake ekdom mane kadokave ta all Assam pen all India national issue damjuilo labang ke. Lasi non akan keme ahut kecho government atum ta CM sir ke nangpudun daklo. Lake nanglitum lake hem thikup alamlo lake. Laso matter ke lake ili state government along vangji akam ilo lake. Nanglitum hem isi angbong lake, nanglitum longle isi angbong, nanglitum Karbi akhei angbong, nanglitum ne lake akam chiklem mo che-solve noi. Te bang state government atum nangputangdetlo pulo tangte ili Karbi angbong, ili khei Karbi khei angbong council, ilitum emena angbong la-an chekroi thekthelang, la-an ta nangkipu tot ta dolang pulo tangte tik konai si chingtur theklang. Dei, non son son ta ladak ading kepek thong. Komane ke government hala political hala opposition party atum nangkipudun tap thong. Non ke lahai chejongji akam ilo ti. Hem isi angbong pulo tangte chekroi nangpo. Aron ta lake do abino ili aron pen ta lahai ke ili Sixth Schedule pu ta othip nangpo, rimthip nangpo, klem nangpo, eviction nangpo, la-an avelo. Non ta ading kepek thong lahai pu lapu lahai ke akam langji akam avelo. Lasi Karbi arat atum ta labang ke ning chepabiri, itum do-an ili Karbi khei kechesong atum an ta chesong nang, itum lapu pule la-an si itum la non la kechengji, non kecheng, cheng dappo la eviction la non chengbompo. Lasi non lason thakthak ke aron along kaprek la emena Karbi atum ta pekri noi labang ke. Isi request, osong atum an ta isi request lake pekri noi. Ako next time ning prung ta nangkhang un-elo lake. Nangkhang un-elo lake. Lasi nangning chibi non next time pen ke nangli property nangli 10 bigha, 20 bigha do pule keche bian pekri tho tangka chela bang. Hello. Nang khang tik thelo labang. Pia. Lo volleyball ma. Ningje nai lang. Non bukle jo. Alo alam abang ke pen ningjelo thanlo pachinilo. Je ajahak ata puchi puchi than ya rong kada mane inut banghini a-Karbi alongsi abi alongsi kechokche dokok. Lake chokche lake. Non ason ke di lake chokche chinidaklo. Lasi komane dak nangkarchakdun abang do puta lake mo aphi alangphan ta itum ke action enpo lake. Ahok alam lo ning chekhang un-elo. Ladak kachesong ke keche ke beban plung nangji pu ha kepeklok ihi natu kepeklok pu lahenlo ma. Ho pu eviction no dak pek thudet pu ke isi beda alam lo mati lake. Isi beda alam lo. Anke latum voter raksa doset do. Ke konat pen lake abang ke Silchar pen ta. Silchar pen, Tinsukia pen. Ke pirthe ke voter raksa kedo te lake pirthe jut akam lo lake. Jut akam lo. Lasi ne kipudam kangtung abang lalo. Itum kachesongpo. Tame Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi choningri kangtung abang itum chardakpo. Tame nangtum law and order ahin abang rap nang. Itum chardak nang chardakpo lake, itum loksi dolo lake. Ahok, ahok. Itum nang pri pri lappo, me kai kai chokpo. Lason ke kroikre atum aphan ke itum ning dukpik anlo. Latum pen ta la malik ta lapu Ruby, Bong Ruby ta thanlo pu jo. Pini arni si pipo. Jongsi kroikre pu itum ke lake nangpridakpo lake. Oh, pen alam lo lasi. Dak a-condition abang ke itum ta chinilo je, laso condition along abang ke hodai mat puver titik je keche ke bitum monit atum council along khang tame dak abang ke hala base anghu si kechokchelo council aphan abang jok mono. Tame dak abang choningri kangtung council aphan ke. Council atum abang nangrapdun nang law and order ahin abang nangkhang pachet pachatdun nang. Illegal settler pen ining ithi pen pachet, ining pu men dokok pachet pachatpo. Monit ningjedet titik. Kelet ta dokok ti. Lasi labangso kelet along tame Karbi Anglong arat ta nangdiyapo pulo. Ove kimi sadi po alam ta letdet titik po ningje nangkok ti lasi. Kopi pusi ningjeverlo. Arat ami pi binai pu alam abang ke ladak emethang angbong chepakeng aphan. Konane politics aphan jok oi, komane jok oi, pu nelitum nangpupe. E amuka atum hangkar side do ke lake ini hanchot tangka maha aphan chot pupu. Ningje nang didi. Kalang lo. Lasi ladak ke 5 lakhs a-Karbi aphan si anuttin ta itum kechesong chepaduklo, nelitum ta cheparok akelo ang chiru nangnelo si kosonsi kepachun monji ma lalo. Lasi abang ke ne abang ke angton Karbi Anglong arat do-an putame anuttin ta bangphutin ta daito dolo. Lasi laso daito lo nelitum abang mane utilize meka nangpo je inut inut atin ta nelitum dele keklem nangji ba lason atum dele keklem nangji kalo anuttin abangphutin ta labangso arpu kedo lo. Lasi Karbi Anglong, entire Karbi Anglong arat aphan ta neli ahin pen ke lasi ke-appeal kangtung lo je lason illegal settler dolang adim along putame chethan nang nelitum un-an keklem lapen rong asar atum ta chelangdun pakatha. Lake rong asar alongsi do, nelitum abang men un-epo. Kaike ma kachesong lok, kachesong lok ihi ta loma ihi loma pachetang thi un-edetlo. Lasi song do-an aphan ta choningrilo. Je nanglitum dukluklele la song pu apot angdelo apot itum kachesong ne itum apot apot chesong nangpo. Lalo. Ipot ma pulote ili Karbi pen, Karbi akhei pen rekjam amohor kalima kalang ma neli lam jumjum ne kaningje kali. Yo lagi Karbi lo ma mate bang.